Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Treble-nya dibuka, Mas. Bass gini, Cong. Kok berat? Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Èngghi, Kèyaè. Waalaikumsalam. Moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Saya ulangi lagi, nyaot, jawab semua. Mangkèn bânnya' rèng matè. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahalla lanan nikaha wa harrama lanas sifah wa au'ada ilaih. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, segenap jajaran pemerintah setempat yang saya hormati, besan, keluarga besar dari besan putra apa putri yang dari Pengarang? Ini na' sè binè'. Saya ucapkan ahlan wa sahlan bihudurikum. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Suatu ketika Nabi pernah ditanya oleh sahabat, "Man miskin ya Rasulullah?" Pasèra orèng lakè' ka'ènto sè palèng miskin, Ghustè? Lalu Rasulullah menjawab, "Miskinun. Miskinun, miskin." Tello kalè Kanjeng Nabi ajâwâb nèka, "Miskin, miskinun, miskin." Kalau lafaz Arab itu diulang tiga kali, itu menunjukkan lil mubalaghah. Artèna ongghu-ongghu miskin. Sanget miskin orèng lakè' rèya. Sapa orèng lakè' sè palèng miskin? Rajulun laisa lahu imra'atun, iyâ rèya orèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya sè palèng miskin odi' è dhunnya. Jhân ngadhep ka ghulâ, ta' osa nga'-lènga'an. Pabânnya'in sepeda motor la. Pabânnya'in tegghâl sabâna, mobil bânnya', sepeda la bânnya', tapè ta' abinè, pagghun ta' andi' binè, palèng miskin dia. Arapa? Aghelluk knalpot dâ' iyâ bhender. Miskinatun, miskinatun, miskinah, dhâbuna Kanjeng Nabi. Sabhâligghâ orèng binè' miskin kèya, palèng miskin, palèng miskin. Sapa orèng binè' sè palèng miskin? Imra'atun laisat laha rajulun, yaitu perempuan yang tidak punya suami. Mereka yang paling miskin. Kenapa, Kiai? Ini kebutuhan hidup, Bapak. Kita bukan malaikat. Iyâ, mon ngoca'a manossa, iyâ mestè terro orèng lakè' rè ka rèng binè'. Dhâddhi, mon bi' andi' ana' lakè' cokop omor kaangghuy èpakabin, pas mènta akabina, "Pa', ko' terro akabina. Ko' terro ka ana' binè'," ana'na rowa, Pa', lamarraghi. Ghellu' ana'na empèyan sè lakè'. Dhâk-dhâk bughighâ, katakan, "Alhamdulillah, Cong. Bârâs berarti bâ'na, Cong, bârâs berarti." Dhâddhi bârâs mon terro ka rèng binè' rè bârâs. Pas bâdâ sè binè' ngoca', "Tarèma, Pa', tarèma. Engko' senneng ka rèng lakè' jiyâ." Ciom sè binè', "Alhamdulillah, bârâs bâ'na, bârâs." Sè ta' bârâs rèya, mon bâdâ orèng lakè' la cokop omor, èpakabin ta' endâ', ini harus dibawa ke psikiater. Lakona neng kandhângnga sapè malolo. Ngosot montengnga sapè. Bawa ke dokter. Dalam Islam di kitab ada yang namanya atal bahaim, animal sex. Ada laki-laki yang suka bergaul dengan binatang. Ada juga binatang, perempuan yang suka bergaul dengan binatang. Ada. Arèya ta' bârâs, yâ. Otabâ bâdâ rèng lakè' pas senneng ka bâdâ lakè'en. Ini namanya kaum homo. Di masa Nabi Lut dulu ada liwat. Nyaris di masa Nabi Lut dulu perempuan ndak laku, Pak. Lakè' padâ lakè'. Akhirnya diazab oleh Allah, satu negara dihabiskan dengan gempa dahsyat saat itu. Èazab bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, bâdâ kèya rèng binè' senneng padâ binè'en, namanya kaum lesbi. Apa di Indonesia ada, Kiai? Banyak, Pak. 40 hari yang lalu ada penangkapan pesta seks sesama laki-laki di Jakarta. Padâ lakè'en. Binè' padâ binè'en. Kaulâ mèkkèr, arèya dâ' remma rèya. Binè' padâ binè'. Coba pèkkèr. Dâ' remma carana. Ma' ghâliyâ mèkkèr kok, maksud. Arèya kan maèn sot-kalosotan berarti. Lah, Pangèran rè la adhâddhiyâghi. Kita manusia sudah dikabarkan di Al-Qur'an itu. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Coba lihat. Eh, manossa kabbhi kabâlâ. Engko' songghuna adhâddhiyâghi bâ'na kabbhi rèya min dzakarin, ada jenis laki-laki, wa unsa, dan ada jenis perempuan. Allah sè ngabâlâ. Bâdâ lakè' ya binè'. Jangan saling caci. Satu di antara yang lain sama-sama punya kekurangan dan kelebihan. Tidak hanya manusianya yang dicipta berbeda. Wa ja'alnakum syu'uba. Dan Aku ciptakan manusia itu berbangsa-bangsa. Wa qabail, bersuku-suku. Beda bahasa, beda kulit, beda budaya. Rammè dhunnya rè, Pak. Terro sè potè, ada Korea, ada Cina, ada Jepang. Potè kabbhi rèng Cina rè. Tadâ' sè celleng. Kecuali katonon, ghi, mon katonon, ya, ya celleng, ghi, mon katonon. Nyarè sè potè, potè kabbhi. Terro sè Arab, kè, terro sè loncong èlonga, silakan. Ada Turki, ada Yaman, ada Pakistan, ada Libanon. Semua jazirah Arab itu cong-loncong èlong. Pèlè, ollè jiyâ. Tuh, jhâu mungkin entar ka Cina ghi. Abah, ka Pecènan. Jhâu mon entar ka Arab, kampong Arab. Ngajak jhâu. Terro sè mèra, abdhina kèya, Belanda mèra. Prancis mèra, ta' osa semmèr, jhât mèra, oh, Bu, Donald Trump rowa orang Amerika. Aro mèra, jhât ta' osa semmèr. Bulun matana mèra. Kabbhina rowa mèra, bulun kalèncapna mèra. Kabbhi bân tompo'an sè laèn rowa mèra rowa. Mè' terro sè mèra bâdâ. Terro sè celleng kèya, ada Somalia, ada Nigeria. Rèng Negro celleng kabbhi. Cong, arèya ma' ta' nyaman polè, ranyèng polè, Cong, sukune, Cong. Ghellâ' la nyaman, èbâ-kodhâk polè. Ayo sound system, pateppa' jiyâ. Kan la tao bân kakè Malik. Mon bân ta' patè tao ngobâ sound jiyâ, bân dinna' sè pidato, engko' sè mateppa' jiyâ. Arèya padâ yonjhân ta' teppa' sakalè. Tes satu. Aduh. Ghulâ ghi' bhuru neng Pajâgân. Baru saja asar, dimma Pajâgân? Dinna' è. Ghellâ' ghulâ è Tapen posong. 2 hari yang lalu masih di Pontianak. Di Batu Layang, Singkawang, terakhir di Sanggau, nèka Entikong, batas Malaysia Indonesia. Mangkana panyaman, yâ, Cong. Ko' kor-ngokor, yâ. Arè mon palèng ta' nyaman, yuma, ghi' ko' jhâ' palèng ta' nyaman sound system nèka. Ayo, ngabâs. Dhâddhi pèlè jiyâ. Napa ta' ollè orèng ajam dengan orang Arab, ghi'? Can sapa ta' ollè? Napa ta' ollè orèng Belanda dengan orang Indonesia, ghi'? Kata siapa ndak boleh? Nabi hanya mengatakan, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Nikahi perempuan itu karena empat faktor. Pertama, li jamaliha, karena kecantikannya. Pilih yang cantik menurut kamu. Subjektif urusan kecantikan. Cantik menurut saya, belum tentu menurut mereka. Raddhin can orèng ta' tadâ' can engko'. Bâdâ sè senneng ka sè potè, bâdâ sè senneng ka sè celleng, bâdâ senneng ka sè mèra. Allah telah melengkapi fasilitas itu. Pilih yang paling cantik menurut kamu. Jhâ' paksa ana' mon ta' endâ' èpakabin, jhâ' paksa. Sè ngangghuy ana'na moren. Arè bhâghus, Bing, enten ko', Pak. Mon orèng la ta' senneng, èpaksa'aghi, Pak. Jhâ' orèng tatemmo la modâl, Pak. Pas èghellu', ta' kalènger ontong ana'. Zalim orang tua yang begitu itu. Ghulâ ana' èpabhâkalè ana'na Ki Muzakki Syah Jember. Tapè ana' ta' endâ', langsung paburung. Sebab Ki Muzakki santrinya abah saya, Ki Dhofir Salam Al-Fattah Jember. Dhâddhi Hamid Hasbullah, Gus Sep sapa, ghi' ngoca' ellè' ka ghulâ, Gus Fikri, Gus Mama. Enten sampèyan polè nga' sè ta' yakin jhâ' ghulâ kèyaè. Molaè ghellâ', sapa rè dâ'iyâ masih? Suger Maisan, yâ. Lora Ibrahim, bârâ' jhâlân, pottrana Ki Abdullah Ramajid, wah. Ghuru kaka' ghulâ Syakik, Ajril Ab, Ghairal Um. Apa lo ngapa? Suger bâri' ghulâ pidato di mana? Rin Collection Jember. Haji Hendi, ada Gus Firjon, ghuru masih adi'. Sè dâteng sakalè Ki Hafid, Ra Ali, sè pidato sapa? Kah Abdul Malik Sanusi. Sè rèng ka Malik ghi' ghulâ. Rèng ka'emma rèng Beringin. Sampèyan coba'in maèn ka bengko. Duwâ' sè anyama Malik, sèttong dhâddhi kèyaè, sèttong dhâghâng tapaè neng Partellon Dua Besar. Bukka'aghi, bukka'aghi. Mari sè ngabâs molol bukka'. Ghulâ senneng ngabâs sampèyan. Lèsèna ghellâ', matana maddem. Berarti ben hidup di dua alam pon. Coba komantan lakè' keluar. Sè anyama Suryadi, keluar, Sur. Nyamana dhibi' bhâi bân ko' ya lep-cellep neng na' bân bâ' neng dâlem. Keluar. Ayo, komantan soro keluar. Dina, Jong. Ngala'aghi jengka'. Ya, jengka' deh. Sebut neng idin ko'. Bu. Arè apa rè hutan, Jong? Ko' mon pas bâdâ mana dâri kan ta' ètemmo, Jong. Sabâ' dinna'. Oh, tapi dinna', ya, dinna'. Salaman kadâ', Sur. Toju', Bas. Arè komantan abâs. Orèng akomantan rè kodhu papaddhâng, Jong. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "A'linun nikaha," papaddhâng ana'na bâ'na kabbhi jârèya mon akabin. Bânnè jhâ' engko' rè. Ya, sè ma' tao rè. Jhâ' bâ'na akabin. Lagghu' rowa bân mon lan-jhâlânan rèya saksèna. Jhâ' bâ'na jhâ' akabin ongghu, rèng lakè' bân rèng binè' kalau bukan mahram. Mau disatu ruangkan, disatu kamarkan, papaddhâng ka orèng, malè ta' fitnah. Jhâ' pakalowar, Bu. Bân arèya adu'aaghina bâ'na. Sampè' ju'-toju' alèro' è tana, itu kan karena bâ'na. Mangkana sabâ' dinna'. Arapa ma' èpakalowar? Karena nèka tausiah engko'. Pidatoan ko' lebbi ka bâ'na, Cong. Mon sè adâ'ân ko' rè kan pemain lama rè la. Mon bâ'na kan pemain baru, penuh dengan aturan-aturan masih. Sebab kalau pemain baru itu agresif. Ke mana bola pergi dikejar, ka adâ' ètabâng, ka budi ètabâng, nyapsap ka gawang èlonca'èn mon ghi' anyar. Beda dengan pemain lama, na'. Sè la seppo rè. Ta' patè nabâng ka bal. Ta' kèra ègelindingngaghi bal. Cè' pokon ta' èdu-tandu rè. Sampè' bal ngoca', "Molè ko' mon ta' ètandu'a sakalè ngadu." Jang. Dâri dimma? Pengarang. Pengarang, ya. Nailatul Hasanah. Arowa sè ghunjing bâ'na, ya. Arowa èbâghi ka bâ'na. Bân rèng towana. Iyâ, mattowana bâ'na. Èbâghi ka bâ'na karna mattowana bâ'na yakin bahwa kamu adalah laki-laki yang bertanggung jawab. Èbâghi pas nangès rèng towa rè. Saudara Nila sejak kecil èopènè bân ana'. Bapa'na, ebhu'na sejak akan melahirkan, sompek rèng towa rè. Biaya nyabâ èkorbhânnaghi bân ebhu. Nyosowèna wahnan ala wahnin paya. Marajâ ana' akopadhâng, akemmè èkèlaèn bân bapa' ebhu. Aoseng ètopèyaghi, sakè' kèbâ ka dokter. Ta' andi' pèssè, bângal aotang rèng towa, Pa', demi kesehatan seorang anak. Dan ketika Lailatul Hasanah sudah dewasa, aura kecantikannya sudah nampak. Wah, èdem-sèndemmin bân Suryadi rè. Neng-neng la ghâdhâ, neng-neng. Engko' tao kok ka bâ'na sapa. Mon ta' èdem-sèndemmin tao dâri dimma bâ'na. "Wa ja'alna 'alaikum likulli syai'in sababa." Bahwa segala sesuatu itu pasti ada penyebab. Tidak mungkin Suryadi kenal dengan Laila tanpa ada sebab. Paling tidak dari pandangan. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata, lalu ada getaran dalam hati. Ta' mungkin mon ta' ngabâs bân terro ka Nila. Pola bân bâng-nabâng ka songay tempat mandi. Dina la ta' osa carèta, ji, dina ta' osa carèta. Tapi paling tidak orang tua yakin kepada saudara Suryadi sampai dia diterima menjadi menantu. Sebagai bukti bahwa dia menerima, anaknya diberikan pada saat akad nikah. Bilâ kabinna, Bang? Akadnya kamu kapan? Hanya sebulan, Pak. Iya, sebulan. Ingat itu. Ketika orang tua menyatakan, "Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bi ihsan." Pas ètegghu' tanangnga, Bang. "Angkahtuka wa zawwajtuka binti Nailatul Hasanah mahtubataka," saudara Suryadi, dengan mas kawin berapa cuma? Ingat mas kawinnya berapa dulu? 2 gram. 2 gram emas. Ègheddhek bân tanang halan kontan dan katakan, "Saya terima nikah dan perkawinannya, dan aku rela terhadap mas kawin yang aku berikan." Arowa peralihan tanggung jawab, nah. Bukan hanya pencatat nikah yang nyatat, tapi seluruh malaikat datang menyaksikan. Dhâddhi mon bâri' Nila ngakan ka bapa'na ghân ngoca', "Saya terima nikahnya," kewajiban memberikan nafkah makan tanggung jawab bâ'na. Mon bâri' Nila rèya èmellèaghi kalambhi bân bapa' ebhu'na, ghân satèya. Arè kabel mungkin. Kabel, kabel. Tes. Kabel. Mè' bâdâ sè kennèng bânnya'. Sambungan kabel. Sambungan kabel. Pastè kennèng katoju'. Enjâ' èkabâlâ to kok kennèng setrum buri'in marè ngabisi anu rèya. Sè kennèng, ya, Dok. Masjid bâdâ sè ghi' ètemmo. Coba toron, sound system jiyâ toron. Sarè dimma sambungan kabel jiyâ. Nah, tèngghu kan pas matè, Pak. Dhâddhi rèya, mon bâ'na bâri' ana' nèla rèya sakè', èghibâ ka dokter bân bapa'na, sejak Anda menyatakan, "Qabiltu nikahaha," maka kewajiban kesehatan, jaminan kesehatan, tanggung jawab. Ngartè, ya? Kan èonjhâng tatangghâ kabbhi rè. Atosan orèng, na', bhândhâ rèya. Arapa? Adu'aaghinâ bâ'na. Bâ'na dhâr kencengnga alako. Mon ghun pèra' merri, sapa ta' tao? Ya, abâs pemain lama. Leng-celleng dâi bân bughi ghellâ', na'. Jadi, tanggung jawab laki-laki itu apa? Pertama, ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa. Kewajiban memberikan nafkah makan, tanggung jawab laki-laki dong. Kewajiban memberikan aksesoris perhiasan, tanggung jawab laki-laki. Jaminan kesehatan, tanggung jawab laki-laki. Dhâddhi, jhâ' sakèng sèttong sa'at bân molaè alako, na'. Pas maso' ka bengko tadâ' nasè', dâ' emma, Lè', ma' tadâ' nasè', ta' atana' bân, Lè'. Pas ngoca' sè binè', "Enten, Ka', ghulâ capè' paya." Jhâ' ngoso', Cong. Kewajiban memberikan nafkah makan bâ'na. Dâ' remma carana, segera kamu keluar, bungkus nasi, suapin istrinya. "Ayo, Dik, makan bersama dengan saya." Itu gentle laki-laki berarti. Mon ko' ma' nyèn ngoca', "Ta' tana, Lè', bhunten, Ka', capè' ghulâ." Masuk ke mobil. "Ke mana, Kak?" "Pilih restoran mana yang kamu suka di Bondowoso." Mèka bâlâ sè iyâ rèya. Ajâriyâ lakè' berarti. Dhâddhi sè binè' rèya bâjâghi, engko' èbâghi nyer-ngennyer. Topan ghâr-seggher èbâghi ka bâ'na. Pertahankan seggerrâ. Mabâ lè 2 taon. Saudari Naila pas èparèngè raddhin, karna bâ'na open, Cong. Aura kecantikannya semakin nampak, rèng dinna' dhibi' sampè' mengnga'. Ya Allah, ma' raddhin nyatana Naila, ya. Banyak yang seperti itu. Berarti bâ'na open, Cong. Seluruh masyarakat akan bangga dengan kamu. Terutama mattowana, dhek-dhek bughi ka bâ'na, Cong. Kaso'on, na'. Naila jhâ' raddhin toko bâ'na 2 taon. Ghâbâyaghi kopi bân na' bân mattowana. Mon jhân raddhin. Tapè hènga' ollè 6 bulân. Pas Naila ghewar ajhâlân. Nyèddhing kanan, nyèddhing kiri. Naè' ka dhâk-ondhâk la ta' kowat. Pas alerpo'. Acerrèng eppa'na, "Ya Allah, Na'. Suryadi, dâ' na', Cong." Ponapa kè? Ma' èpakarè kalahèr ta' kana' bân bâ'na, Cong. Pola èdhu'-karodhu' malolo, Na', ta' èpakanè. Lah, mangkana dâ' remma carana mon terro mapan, tèndhâk ko', Na'. Binè engko' rè pottrana Kè Dhofir Al-Fattah Jember, Kè Siddiq Jember. Nyambi ko' ka Beringin. Untuk mempercantik diri dia, gimana caranya? Ko' ta' pernah ghighir ka ma' nyaè. Karena itu amanah titipan Allah. Sampè' satèya bân ko', ma' nyaè ta' pernah èpatana'. Karena ini tanggung jawab saya. 27 taon la. Ta' pernah èpatana' sakalè. Dhâddhi alos ma' nyaèna. Makè la andi' ana' pa'-empa' kaulâ, hampir saya sudah punya cucu. Sè ramma bhisan kaulâ, Kè Taufik, Pondok Pesantren Al Hasan. Saudara Hamdan Fikri Mubarak, 9 taon bâdâ è Yaman. Ana' kaulâ ètarè' ka Yaman, langsung dikawinkan oleh Habib Umar di Al-Ahqaf. Bâdâ è Yaman, bâgi. Sampè' andi' ana' nèka, pon. Para' andi' ana' 7 bulân, pon. Kan para' andi' kompoy, pon. Coba sampèyan namoy ka bengko. Makè ma' nyaè andi' kompoy. Persis na'-kana' SMA kelas 2 ghi. Mè' kabâlâ ta' endâ' polè, rè. Arapa ma' pagghun raddhin? Iyâ, jârèya. Ta' pernah èpatana', ta' pernah èghâbây kopi. Kecuali istri saya ridho dan rela membuatkan aku kopi. Silahkan. Tapè kaulâ ta' pernah mènta'aghi ghâbây kopi. Tèghâl pon. Kaulâ ghâbây dhibi' pon kopi. Malah ma' nyaè mon mènta kaulâ terro ghâbâyaghi pon. Bânnè binè sè aghâbâyaghi kaulâ. Karena urusan nafkah makan minum urusan saya. Ma' bisa ta' èpatana' seger 26 taon kèya, Bu. Jhâ' berkat kaulâ bân malem. Enga' sadhâjâ tello'an la molaè ghellâ' ghulâ. Dhâddhi mon terro bâkkona raddhin, Jong. Menu makanan itu penuh gizi dan vitamin. Ghu-lagghu, engko' ma' nyaèn rawon. Sèyang soto, malem lalapan. Minumannya es jeruk, jus wortel. Ter-ter jibân arè, Pak. Mon ta' amènnya' bukki ka sè binè' bân jhâ'-jhângko. Enjâ' ongghuwân. Kèng bâ'en, Pak, kèrè lè'èrra bân dhing-candhingnga bâ'en. Iyâ, mon ghi' ta' mampu kabâlâ, na'. Saporana, pidato Kè Malik terlalu tinggi, Dik. Aku kawinin kamu, Dik, itu karena rasa cinta saya. Tapi kau ta' mampu ghi' aberri' soto bân rawon bân arè, Lè', tapi dengan kekuatan cinta, Lè'. Ini power. Power. Ini adalah kekuatan bagi aku, Lè'. Power of life. Ini kekuatan hidup saya, cinta aku ke kamu, Dik. Insya Allah aku usahakan apa yang kamu minta nanti. Maka bekerja, Na'. Tadâ' orèng sè ta' alako, Na', sè pas ollè. Dhâddhi mon ngoca' bân terro ollè pèssè, terro bisa aghâbây bangunan, terro bisa mellè sepèda, terro bisa makanin, ya kerja, Na'. Jhâ' amèmpè orèng ta' alako andi' pèssè. Engko' kèyaè, Jo. Tapè engko' usaha, pagghun. Engko' andi' tegghâl, Jo. Bânnè ngandellaghi palang gonjhângan nga' rè malolo. Bânnè nga' rè dhâng-dhâng rogi, Jo. Toghuwi, kok. Toghuwi. Toju' neng jiyâ, kok. Sè tao jiyâ toju' jiyâ. Iyâ. Tes. Arè mon matè polè, tong, duwâ', tello'. Kèpadhâ'aghi engko' mik rè, Mas. Cong. Dhâddhi ko' du'aaghin bân berkembang rejhekkè, ya. Usaha kerja. "In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih." Kalau Anda fakir, Allah yang akan mengkayakan kamu. Ndak usah takut hidup. Arè kabbhi, rè, lahir dalam kondisi telanjang. Presiden ro lahir abhângkang, bupati, gubernur kabbhi lahir abhângkang, termasuk seluruh kiai sè mat-keramat, rè, lahir abhângkang. Dhâddhi lahir ta' membawa uang 1 rupiah pun, tidak membawa kain sehelai pun, abhângkang nangis sampèyan kabbhi odi' ka dhunnya nèka. Bhender? Bhender. Bâdâ sè lahir langsung akalambhiyân, bâdâ. Jhâ' mè' pas enga' Spiderman to kalowar, dhi. Aro berarti sempak ambu enten noro' kalowar, mon ngarè. Abhângkang kabbhi. Lalu pertanyaannya, mulai bilâ sampèyan ngangghuy kalambhi? Sampèyan lahir la abhângkang. Ma' satèya sampèyan andi' sarong, ma' mangkèn sampèyan pana songko'an, ma' mangkèn pon bâdâ sè andi' mobil. Coba lihat. Sejak kapan Allah memberikan rizki itu? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Andai saja kamu menghitung nikmat yang diberikan Allah, kamu tak akan pernah mampu. Jhâ' sampèyan pon songko' bânnya', kalambhi pon bânnya', molaè sabbhân mellè. Dhâri dimma nikmat, jhi? Kerja dan usaha, Na', ya. Lako, Cong. Masa kala ka cekcek, Pak? Cekcek ro ghun pèra' alèng-lènglèng neng è teras. Jhâ' po-lempo, rè. Padahal cekcek ta' ollè du'uman PKH, ta' ollè du'uman BLT. Nyor-ngennyor, iyâ, ghu'. Embiyan sè pon jelas èpèkkèr tèngghina bupatina, sampè' ka presiden sè mèkkèr embiyan. Bâdâ sè koros, pagghun. Kenapa? Dia punya keyakinan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah sè nangghung tang rejekkè rèya. Mangkana payakin ka Allah, Na'. Jhâ' iyâ neng è teras, neng è amper odi' cekcek. Ngèrèngè ro neng è jeddhing odi', ghât-ghâteng ro ghun pèra' neng sameter lèng-lènglèngan. Jhâ' odi' rè. Bâ'ân alamma bhândhâ bhâsa rè lèbât.